Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui te ve htaꞈ pa taw g'a ve laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la ve chi lehˬ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la ve chi lehˬ, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve pa taw g'a ve laˇ? Maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 8 te leh 9 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ, kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ leh, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htawˇ cawˬ la ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve yehˬ k'a yaˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yehˬ k'a yaˇ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve chaw htaꞈ piˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ.